GVC hat har earste puntsjes binnen. 2-0 waard hjoed wûn. Jan Kiemel, in fantastyske wedstriid. Ja, GVC Olivia. It wie in wedstriid hjoed wêr't it de ein kear echt om gong. Olivia dy stie justjes boven hun. GVC 4 punten, Olivia 5 punten. En it wie tige wichtich hjoed om toch echt dy 3 punten yn Grou te hâlden. En GVC thús noch ûngeslagen. Ja, ferleden wike sels it weijûn tsjin Roden en no 2-0 winne. Ja, in moaie opstekker. Earste helte yn 'e wyn fuotballe. Ja, de ballen dy dwarrelen raar oer it fjild hinne. Ja, goed, mar dat jildt dan ek foar de ferdigenjende partij. Dy hiene der ek wol wat muoite by. Der kamen wol wat hots en klutssituaasjes kamen der op wei. Mar ja, Olivia ek hie wol foar de wyn, mar de ballen gongen foar harren ek fierste hurd. En dat wiene altyd makliker ballen foar Robert Jelsma. En men koe eins de oanfal fan Olivia iedere kear goed opfange. Dan kinst toch sjen dat der aardich moai fuotbal yn sit fan GVC. Ja, de earste helte krigen se dat wat trije kânskes. Ja, dy twa, trije kânskes dy'tst dan krijst. Sander van Remmen dy krijt in pear kânskes. Ja, dêr krijst in pear kopballen, in pear klutsballen. Dy gean der dan net yn en dan bliuwst wer mei in gedachte hingjen, krekt sa as ferleden wike. Wol kânsen en gjin goals en dan moatst der altyd mar wer om tinke. Dan moai opstekke, 43e minút, in prachtich doelpunt. Ja, nou, sûnder mear, de bal wurdt goed ynspile en ja, dêr mei Jort Altenburg ek wol even neamd wurde fansels. Dy de goed trochsettend wurk dy't nei de linkerkant giet en Sander van Remmen goed foar de keeper set. En gelokkich foar dy jonge giet dy bal einlik ris in kear yn. Ja, en dan krijst toch in stikje fertrouwen, ek fan syn kant. Ja, dat is it terjochte fan Jort even. Stie goed te fuotbaljen. Ja, Jort dy stie prima te fuotbaljen. En ik kin my foarstelle, soms dan tink ik by mysels fan, jonge, goai noch wat mear skroom fan dy ôf. Mar ja, dat kinst eins ek net ferwachtsje, want it is eins in earste senior. Mar docht it hiel goed. Sa'n twadde helte, dan ha je foar de wyn, is dat makliker fuotbaljen? Nee, dat is net hielendal altyd makliker fuotbaljen, want der moast om tinke dat dy bal dy gong folslein oer it fjild, of de wyn folslein oer it fjild hinne en dan is altyd, dan kin je bêst altyd mar de bal yn de ploech hâlde, want te folle djip is de bal, ja, dy kinst dan net berinne fansels, want as op keunstgers ien kear de bal gang krijt, dan rin je achter de feiten oan. Mar ja, GVC hat genôch kânsen hân om meardere goals te meitsjen en lokkich genôch falt dan toch noch de 2-0. Ja, der sit echt moai fuotbal yn, moat ik sizze. Ja, dat is heel, heel, heel moai fuotbal. Rêstich fuotbal, goed opbouwend fuotbal. Allinnich, ja, de einpass dy is dan wolris goed, mar dan net altyd dat de oaren dan ek hiel goed steane. Mar ja, dat komt wol, want we sjogge toch ek dat we it achter goed ticht hâlde. Kinst toch sjen dat ja, de hân fan André Jongeling der toch al aardich yn sit, moat ik sizze. Nou, gewoan de rêst. De earste Paul de Vries net mear Nee. fan op in ferkearde mominten yn posityf geande coaching. En ja, Robert is frij rêstich. Ik fyn him wat te rêstich op dit momint. Hy mei my wol wat mear coachen, mar goed, dat kinne ôfspraken wêze. Mar ja, hy stiet der wol en stiet der altyd hiel goed, moat ik sizze. Ja, ik moat toch sizze, terjochte oerwinning, 3 punten. De ploech hie it nedich, mar se hat ek fertsjinne de lêste wiken. Ja, nou, dat is sûnder mear wier. Ik bin mar ferleden wike ha se inselde kwart dien. En ast dan sjochst, dan hiest op 10 punten kaam. No komst op 7. Skoost moai oan de middenmoot. Mar nije wike nei Drachten kinst mei in opgeheven hoofd kinst derhinne gean. En foar Drachten hoechst net benaud te wêzen. Genoten fan de wedstriid? Ja, ik ha genoten fan de wedstriid. Foaral foar de ynset. Ja, en elke kear wurdt toch wer probearre om dy oanfal te sykjen mei rêstich kombinearjend spul. En dan komt dy skerpte der fansels. En Sander van Remmen makket no 2. En ik ha wol ris in kear earder sein, ik hoopje dat dat in drempel is. En dan komme der wol mear.